mumaranye igihe kingana gute mu rukundo na Shani Queen? Imyaka yanje yose kuva menye Shani Queen. Yeah. Yes. Mumaranye imyaka ingahe mu rukundo na Shani Queen? Utambaza ikibazo. Sikia, listen. Hari ibibazo udashaka ko nishura uko wishaka. Yeah. Je Shani Queen ndamukunda kuva ntangwe kumva Shani Queen. Atacitwa Shani Queen d'abord yaritwa Chanela. Chanela uzi mu myaka ya 2000 kombye gutyo. Niyo Shani Queen uyu munsi natangwe kumukunda ico gepe. Yeah, nkiri umwana mutoya gose. Niki kintu kundiya Shani Queen? Oh, Shani Queen kuri jewe. Nta muninzi. Apari yuko muri mu rukundo nawe ni bihe bindi bintu mukundi? Shani Queen ni umuntu ahanura cyane. Amanura byinshi mu buzima bwa misi yose. Mwatangiye gukundana na Shani Queen ryari? So ico kibazo cyawe ushobora kumwaca orienta uko ubishaka, ariko sinibaza neza n'urukundo buri mwavugwa arigo ko nakubwiye ko Shani Queen nshobora kumumva kujya no kumviza impanuro za mama, nako no kumviza impanuro za Shani Queen. Uzi ko Shani Queen ari mama wawe? Reka ndabifate mu izo nzira. Yeah. Shani Queen aruka mu nzi wawe ryari? No, uvuze ngo Shani Queen areka munzi wanje ryari. Yes, Shani Queen ntabyo utahura. Namubajije ati Shani wait, namubajije ariko arakwepa ikibazo, namubajije ati Shani Queen aheruka munzi wawe ryari? We petit. Shani Queen yaje ngaryari? Ejo. Hirya ejo. Nasikia ko Shani Queen yamaza kuba umujama. Cyashobora kuvugana kuri telefone cyangwa se nkagenda wiwe. Channy akaza muhira. Channy amafisi kimbakiye akaza muhira. Akaza sivyo? Aha muhira. Yes sir. Kuko umwana na nyina ni ibintu bisanzwe pe. Naye nakubajije ati aheruka ngahi wawe ryari? Sinibuka. Ugereranye. Haize nk'ikingo kingana gute aheruka ngaha muhira wawe? Ico gihe aherukira ngaha. Ijya foto isobanuye iki kuri we na Shani Queen? Zijya foto mwifoto je. Zijya foto zisobanuye ikintu kinini cyane. Zisobanuye d'abord ubufasha bunini cyane buva kwa Shani Queen kuja kuri Hambo. Sivyo? Shani Queen uko bigenda kose cyangwa biri kose ntawo bideha. Shani Queen numwe twofata nk'icitegerezo. Ifoto rero ko je ndi kumwe na Shani Queen irasigura ikintu kinini cyane. Shani Queen ni mama wawe? Nubwo atari mama w'amaraso ariko impanura mpa ni nk'izo muvyeyi wanje yoma. Bisigura ko akubwiye mu gihe mu rukundo utovyemera. Bishabwe wait Rambo iryo jambo ntajyovuga. Rambo wait abantu urabona ugasanga ku mafoto nyene kuri Facebook ku mbuga zigiye zitandukanye ugasanga umusore mutoya akundanye n'umukecuru. Sinzi kucubahiro. By the way ntituje kure hari byavuzwe kuri Nolaske na Fanny Lavin. Ngo fungo Nolaske marango nini na nini. Why not we bitoba me? Sindavyibaza kwanje vyo. Nibyo shaka kubwira muje mu rukundo. Oya ntivyo nashika. Byashitse. Les positions sont toujours fausses. Hamwe byashitse. Bishitse. Shani Queen agupropose yuko ngoja mu rukundo we nawe. Shani Queen ntivyoshika pe. Yiyumvisha. Why not bitoshika? Ntivyoshika nyene. Naguhaye karorero. Je Shani Queen afata umwana wiwe. Rambo naguhaye karorero. Hari ama post menshi twamatubona aba jeune. Naguhaye karorero kari rapide Nolaske. Ego. Na Fanny Lavin. Urabize blango ngo Nolaske ngo nini ngo mama wawe ngo twaye mama wawe. Nolaske utwaye umukecuru. Why not? Ntibabanye fresh. Why not nawe bitokunda kubana na Shani Queen? So kandi shamwe iyi misari ibana nta mugabo. Why not man? Ako mwebwe rero harabavuze yuko uwo mujama yagize ngo izina rya indirimbo ya Bface no Sara ngo kubera ngo abonye nguri kira trendinga kugira ngo abantu baje kuri YouTube bandike no Sara bariko bandere ya Bface ngo nayo bace bayibona. So harababivuze mwiyo sanse mara. Yes. Ariko gusa inyishu no baha. Ejya ndirimbo ndazi murashobora kubaza abantu bamwe wanashaka no bakubwira n'amazina mukabamwe babaza bakababwira ati indirimbo yarambutwe twizijyari. Indirimbo urazi ko amwe Bface yo kwitwarira. Nashobora kunyitwara. Titre y'indirimbo. No nashobora kwitwara kuko zano Sara. Bface arashobora kwitwara Rena avuga ati umujama. Nabonye Bface yakize commentaire kuri title y'ya ndirimbo yanje. Ngereka ngibisaze bwa wundi ngo birandukira. Niko Bface yanditse kuri muri commentaire. Yes ngibisaze ngo birandukira. Ariko na no Sara yabo. Ariko siko Bface ijya ndirimbo no Sara iyo turi kumwe na Shani Queen nayikoze avaye ko dukorana burundu na Davis Morris ijya ndirimbo ari mu studio. Ide yo kuba no shamo Shani Queen biswa ko Bface ari we yakwivye titre ntiyanyivye titre ibintu birahurirana pe.
ariko kuko ntazi project zanje nawe ntazi project ziwe yeah uwo mwanya we na Bface nde kwitwarira uwo nta numwe ntashobora kunyitwarira ni Bface kuko niyo yatanguye gusohoka yo nyitwarira he wamwivye indirimbo wamwivye titre y'indirimbo wivye titre y'indirimbo ya Bface Nosa ntashobora kunyitwarira kubera ko turavye indirimbo zitwa Nosa ni nyinshi cyane Nosa ya Meddy est-ce que Meddy acha yitwara Bface Meddy twara Bface nayo Bface akwitwara so indirimbo zifite amatitle asa Oh geez, 1 2 everybody, and my name is Radio. Oh, this is LOLILO TV in the place. You know what it is. Yes, I'm Mr. Radio. I'm back again. Rero hamuda kugira byinshi muri entertainment, hamuda kuzanira abahitmaker kuri micro ya LOLILO TV. Ready easy gentlemen, call like na comment kugira ngo uzurabona professional interview, uzurahabwa update news. Kuri kamera kumena FH Carf, ni watuma image uyibona imeze neza cyane, ni watuma sound uyumva imeze fresh sana. Ni muri kiganiro tubabwiza kuri show ocha kiganiro kigwa akajyo keza ako kumenya amakuru y'abastar ako kumenya amakuru y'ivyamamare ati mbega ivyamamare byacu bibayeho gute. Yes my name is Radio. Papa wa promoter bose mu gihugu ata papa nta mwana kugira habeho umwana habanza kubaho papa isho bo Radio se wabo main se wa promoter bose mu gihugu Rambo yo wagwana man fresh man uri kumena se wabo man kabisa papa wa promoter bose mu gihugu man ubeze fresh by the way bro. Man I'm good bro by the way unapendeza sana man sasa bro yeah man mwambari yangahe man ibyo bintu barakunda kubaza abasane rega ni ngombwa tubabaza ati mwambari yangahe kubera ko tuba tubona bambaye ivyangwe birenze by the way uraberewe sana ona ko yambaye ikepe ya noir imeze fresh sana hari korogo ya tena B ntituzi ko ari blender yiwe araza kudusigurira ona ko yambaye iboro ya fresh ona ko yambaye butura ya good sana na gapira kera indani na masheneta abiri mwizo si by the way bro yeah man unapendeza sana brother sana kaka wagwan good bro Rambo Niambie kabiri kutagashira komera tena waragakuye ingwanyi man ubu ni Rambo I'm a fighter brother wagwan ndamukiza kunzi ba LOLILO TV by the way bro yeah man abakunzi ba LOLILO TV ndabagumbriye cyane ndababwira ati big up son God bless you all together yeah man nini and the God bless everybody God bless everybody bro God bless everybody. Yes bakuzi ba LOLILO TV novuga neza ko Brenda ndi kumwe na Rambo de by the way imbere ko dutangura kwanza tuje ku makuru ariko aramuvugwa ko muri kano kanya by the way ndashaka dutangure Brenda musi wagenze gute kuri Rambo man wow musi meze fresh nazimisama kabisa kawaida je mbyusi nkabona ndahema bukira nkabona ndiwe fresh ndashima Imana tu byose byagenze neza iyo bitagenze neza byagenze gute brother mu gihimba nagwaye ugwaye niho biba bitagenze fresh umushera atakwandikiye ivyo ni bisanzwe wagwana mane unasikia sister ngutamwandikiye ngo ni bisanzwe umwana yoguye kubera emission wovuze ngo umwana atakwandikiye ngo ni bisanzwe man cyane kabisa kazima yavyumva sister unaona ngo wamwandikira utamwandikira kuri we ngo is simple sasa brother yeah man kura dutwika man kawaida tu nk'umuririmbyi brother let's go man let's go brother for what bro let's go man yeah go, man hey baby please look at me witonze urabuko nasaze izi vabo z'ebisazi esazi zirakunkumbuza yeah baby Shan Queen naraye ndota wanyanze nagize ijoro ribi ry'umwijima ngaho mpumuriza baby ntagufise jewe nosara yawagwari ngo Shan Queen yes bakuzi ba LOLILO TV amakuru yakindondera uno muririmbyi no bweka no muririmbyi w'umurundi ariko arabikora fresh by the way mu miseze yaduha indirimbo ari kumwe na Davis Morales soon ariko aravuga mu rukundo na Shan Queen byatumye ndamurondera sana ndavuga ati umujama ebana aragoye gutora ariko
ko banagupigira simu mana ariko banzu bareke men kubera ko bakuzi ba loyalty yeah man mvuga izina akibazo mvuga izina wapi bro mvuga izina hatari sana kaka yes bakuzi ba TV navuga ko hari amakuru yatumye ndamurondera by the way na makuru ariko aramuvugwa ko ashobora kuba ari mu rukundo n'umurundikazi w'umurundi azwi izina rya Shan Queen by the way ndavuga ati je nka Mr Radio papa wa promoter wose mu gihugu ndamurondera aduhe amakuru yeah man Shan Queen asigaye kuri wewe kwanza Shan Queen kuri jewe ni umuntu w'icitekerezo cyane ni umuntu ndabira ko byinshi ni umuntu nigira ko byinshi Shan Queen yeah ndamurabira ko byinshi cyane haba mu buzima busanzwe cyangwa se muri kariyeri y'umuziki yeah Shan Queen ni umuntu uharurira ko ibintu byinshi ndabira ko ibintu byinshi urabira ko ibintu byinshi namigira ko byinshi haba mu buzima busanzwe no mu muziki yeah. Bisobanuye iki bro bisobanuye ko Shan Queen ni umuntu nakuze nkunda kuko natangwe kumva indirimbo za Shan Queen nkiri umwana muto cyane atani gitekerezo mfise yuko nzo ja muri studio cyangwa se ngo ndirimbe yabica nisanga ndamukunda uko nyene yeah niyo mpamvu Shan Queen umunsi kuri jewe kuba no vuga ati ndaramukanya nawe cyane ndavuga nawe nespe kuri jewe d'abord birampimbara cyane n'urukundo tu yeah n'urukundo agise hari amafoto novuga neza ariko aravugisha abantu by the way amafoto ariko aragaragara cyane uri kumwe na Shan Queen amafoto agaragaza neza ko mushobora kuba muri mu rukundo na Shan Queen no wait bitugana bakuzi ba TV bitugana ndaheza kuvuga nareke mvuge icyo tugenda murondera nico nyene novuga neza yuko na amafoto ariko arasikira ku mbuga nkoranyambaga yuno musore Rambo de umuririmbyi w'umurundi ari kumwe n'umuririmbyikazi w'umurundi Shan Queen ariko n'amafoto agaragaza neza yuko bashobora kuba bari mu rukundo bene uyu musore ari hano sasa mumara igihe kingana gute mu rukundo na Shan Queen Shan Queen wait mumaranye igihe kingana gute mu rukundo na Shan Queen imyaka yanje yose kuva menye Shan Queen yeah yes mumaranye imyaka ingahe mu rukundo na Shan Queen utambaza ikibazo sikia listen hari ibibazo udashaka ko nishura uko ubishaka yeah je Shan Queen ndamukunda kuva ntangwe kumva Shan Queen atacitwa Shan Queen d'abord yaritwa Chanela Chanela uzi mu myaka ya 2000 kombye gutyo niyo Shan Queen uyu munsi natangwe kumukunda ico gepe yeah nkiri umwana mutoya gose niki kintu kundiya Shan Queen Shan Queen kuri jewe nta muninzi apari yuko muri mu rukundo nawe nibihe bindi bintu mukundi Shan Queen n'umuntu ahanura cyane amanura byinshi mu buzima bwa misi yose like kungena shobora kuba no kwitira mu muziki kunda kumbwira ati umwana muto nabonye byinshi muri game y'umuziki so nimba hariho bimwe ishobora kuba nakoze nabi canke ngabikora neza ibi nakoze nabi urashobora kubihinyanyura uku ibi nakoze neza ndaje kabigenderamwe kugira ubashe kugera kure so Shan Queen asigiye ikintu kinini cyane kuri jewe yeah kabisa Shan Queen patanga gukundana nawe ryari uvuze gukundana icyambere nakubajije uvuze gukundana aho ubushizemo ingoboto zo rugurane ane gukundana ndongo bisigwa ko ndamukundana wakankunda ariko je natangiye kumukunda by the way rero mwataye kunda okay sawa turabizi yuko umuhungu ni watera ijya mbere by the way ni watera intambwe ya mbere umukobwa agakurikira ikibazo canje ni mwatangiye gukundana na Shan Queen ryari so icyo kibazo cyawe ushobora kumwaca orienta uko ubishaka ariko sinibaza neza n'urukundo buri mwavugwa arigo ko nakubwiye ko Shan Queen ishobora kumumva kujya no kumviza impanuro za mama nako no kumviza impanuro za Shan Queen uziko Shan Queen ari mama wawe reka nabifate mu izo nzira yeah Shan Queen aruka mu nzi wawe ryari no uvuze ngo Shan Queen arika mu nzi wanje ryari yes Shan Queen ntabyo utahura namubajije ati Shan wait namubajije ariko arakwepa ikibazo namubajije ati Shan Queen aheruka mu nzi wawe ryari we petit Shan Queen yaje ngaryari ejo hirya ejo nasikia ko Shan Queen yamaza kuba umujama no ariko ngaryari Shan Queen peut-être ushobora kumwa bivuga wabihaye yindi inforo cyangwa se yindi nzira ariko Shan Queen nubu no kwifuza impanuro kuri we cyashobora kuvugana kuri telefone cyangwa se nkagenda wiwe cyangwa akaza muhira cyangwa n'amafisi kimbakiye akaza sivyo aha muhira yes kuko umwana na nyina ni ibintu bisanzwe pe nakubajije ati aheruka ngahi wawe ryari sinibuka ugereranye
haize nk'ikingo kingana gute aheruka ngaha muhira wawe? Ico gihe aherukira ngaha atwamwo turaraba video badukoreye video iraho. Kanatsi dusanzwe dufitana indirimbo na Shani Queen murayizi murayibonye yasohoce ku munsi wa gatano 19 ni indirimbo yasohoka. Ico gihe aheruka muhira turimo turaraba twohinyanyura muri video ijya ndirimbo mwabonye. Yego. Sasa we na Shani Queen ikintu dushaka kumenya vy'ukuri navuga neza yuko biriko biravuga yuko muri mu rukundo ndibaza nawe ndaza amaposti warayabonye mwamwe bavuga neza yuko muri mu rukundo bivanye n'amafoto yanyu ariko aratembera navuga wewe hari ifoto nabonye umuryamyeko bakunze ba TV ndaza kudikishamo nk'ama esere muzirabe ndi wa cameraman arazikishamo wewe uryamye kuri Shani Queen mwicaye kwano kagatebe we umuryamyeko bene ngaha. By the way uri kuratwenga cyane bisa nkaho umenga urajehe ukuntu zijya foto zisobanuka kuri wewe na Shani Queen. Ijya foto isobanuka kuri wewe na Shani Queen. Zijya foto mwifoto je zijya foto zisobanuka ikintu kinini cyane. Zisobanuye d'abord ubufasha bunini cyane buva kwa Shani Queen kuja kuri hambo. Sivyo? Shani Queen uko bigenda kose cyangwa biri kose ntawo bideha. Shani Queen numwe twofata nk'icitegerezo. Ifoto rero ko je ndi kumwe na Shani Queen irasigura ikintu kinini cyane na cyane muri kariyere yanje. Yego. Shani Queen numwe mu nshuti magara azumuririmbyikazi azutwizina rya Davis Morales mwaheruka gukorana indirimbo mu minsi heze. Right now bisigura yuko ubugenzi bwawe na Shani Queen buhagariye kuki? Chambe buhagaze kuki apari y'umuziki kuvuga ngo ubugenzi bwacu ngo buhagaze kuki? Ubugenzi bwawe na Shani Queen apari y'umuziki buhagaze kuki? N'inshuti yanje tu ivy'urukundo. Ivy'urukundo we na Shani Queen nta rukundo rwari hagati yanje na Shani Queen. Kubera reka mbanda kubaza urambabarira ko ngoma ndakubaza nta umesha makuru. Dufate wewe ubaye jewe ugomba uhagarare nk'umuntu w'umugenzi wanje. Ese vy'ukuri Shani Queen unatoka kundana? Mbaza ndakubajije Shani Queen vy'ukuri turi kumwe ubona bibereye ko uvuga ko Shani Queen dukundana cyangwa se twa turi mu rukundo? N'urukundo ni urukundo sinze informa mwabihaye ariko informa babihaye abandi nabonye ibintu bagiye bandika ama post atandukanye. Mama ngo Shani Queen ngo Rambo ngeske ngo Dambo ngo yavuse ngo Demire Combie ngo Shani Queen yavuse ngo bona bangana kujyo boja mu rukundo kwa ariko babihaye informa atariyo. Shani Queen si umwasi wanje ndamukunda kuko vraiment numwe mu bantu banyenspira haba mu kuririmba. Ndashobora no kwemeza neza ko atamukobwa numwe ngamo no gihugu cacu asumbya Shani Queen kuririmba. Urashobora kwemeza neza yuko atamukobwa numwe asumbya Shani Queen kuririmba? Kubera tureke no kuvuga ko ngo je ndamufana Shani Queen arabizi s'il vous plaît cyane. Niyo bupinga nawe uvuga ati mu bakobwa mu baririmbyikazi b'abarundi by the way kuri wewe Shani Queen umushira ku mwanya wa kangahe? Umushira ku mwanya wa mbere. Mwanya wa mbere. Yego. Ati rero ngumbajije ngo by'ukuri ngo ubirabishije amaso yawe ubona je na Shani Queen by'ukuri wo biha ko twoja mu rukundo je nawe? Nandi ndakubajije niye mpamvu yotuma we na Shani Queen mutaja mu rukundo? Impamvu tusoja mu rukundo na Shani Queen tuvuga tubisubire cyafise ico twubaha iwacu mu Burundi by'ukuri nini mvuga itabereye yo kuba uvuga ko Shani Queen jewe yoba umusheri wange canke se twoba muja mu rukundo na Shani Queen. Numva menga haba bayimwe akantu ko gushikuza kurenza urugero. Why? Yes. Sasa sumukobwa umwana wa Shani Queen sumukobwa kaba umuhungu bien sûr n'umukobwa. Nta bantu urabona abakobwa bose s'abagore. Wait, nta muntu urabona Shani Queen kuri je no sinona tinya kumwita umuvyeyi wanje. Shani Queen ni mama wa nubwo atari mama w'amaraso ariko impanura mpa ni nkizo muvyeyi wanje yoma. Bisigura ko akubwiye mu gihe mu rukundo utovyemera. Bishabwiye wait Rambo iryo jambo ntajyovuga Rambo wait abantu urabona ugasanga ku mafoto nyene kuri Facebook ku mbuga zigiye zitandukanye ugasanga umusore mutoya akundanye n'umukecuru sinzi kucubahiro. By the way ntituje kure hari byavuzwe kuri Nolaske na Fanny Lavin ngo fungo Nolaske marango nini na nini why not we bitoba me? Sindavyibaza kwanje vyo
Nk'ibyo shaka kubwira muje mu rukundo. Oya ntivyo nashika. Byashitse. Toutes les positions sont toujours fausses. Hamwe byashitse. Bishitse. Shani Queen agupropose yuko mwoja mu rukundo we nawe. Shani Queen ntivyoshika pe. Yiyumvisha. Why not bitoshika? Ntivyoshika nyene. Naguhaye akarorero. Je Shani Queen afata umwana wiwe. Rambo. Naguhaye akarorero. Hari ama post menshi twamatubona aba jeune. Naguhaye akarorero kari rapide Nolaske. Ego. Na Fanny Lavin. Urabize bla ngo Nolaske ngo nini ngo mama wawe ngo twaye mama wawe. Nolaske utwaye mukecuru. Why not? Ntibabanye fresh. Why not nawe bitokunda kubana na Shani Queen? So kandi shamwe iyi misari ibana nta mugabo. Why not man? Ako mwebwe rero. Nini brother sinzi mba no gisigura kangaye ugiye gitahurike. Shani Queen ndamufata nkuko mfata umuvyeyi wanje. Ndamwubaha nka mama. Pe ndamwubaha nka mama. Rero ikintu cyo kuvuga ngo twaza mu rukundo na Shani Queen. Je ne passe pas. Nico naza nikinabaho. Nakabiza umwahanye basi mu ndimi. No nabizu twahaye. Bakoze ba TV muri shoot y'indirimbo wait gato. Iby'urukundo ariko aravyihakana by the way ngo ntibokundana. Ariko ndashaka imbere ko nja tujya kuvyindirimbo yani. Ndashaka kubanza usigurira impamvu uvuga ko we na Shani Queen mutoja mu rukundo. Impamvu ya mbere utuma Shani Queen tutaja mu rukundo. Shani Queen aransumba cyane. Apana kuvuga ko ari umukecuru kuri wewe. Siko mvuze. Abadusumba bose sabakecuru. Ariko abadusumba bose sabakecuru. No. Oya igituma ndabikubajije. Icya kabiri. Kujya nshobora kuba nobona umuntu anduta nkaba no mufungira imigozi y'ibirato. Nico cubahiro muri je numva mpa Shani Queen. Icya gatatu. Aranyinspira cyane mu muziki. Ushobora kuba uvuga ati mbako inspira gute kadakora iki brother Shani Queen so amusani tuzomenyera kashoboye muri studio. Oya Shani Queen icaza rakizi. Icyakane Shani Queen niwe muntu we nkamaze kubona ambwira ati Lambo nagutanze kuja mu muziki mwana muto ugaca ushobora kuzonyerera ariko nubigenza nkuko bizogenda neza. So rero Shani Queen ni rero umudo wanje. Izo ni ngingo zine zishobora kuba zo nyemera neza yuko icyo kintu kitonoba. Hari kintu uvuze by the way ngo Shani Queen ngo si ngo ntari karakora ngo sushango then sindabitawiye pe. Mvuze ati Shani Queen si wa muririmbyi uzomenyera kashoboye muri studio. No, Shani Queen kurimba n'ibintu vyiwe. Ego. Ariko harakantu wavuze ati Shani Queen hari karakora by the way ni na Shani Queen right now nk'umuririmbyikazi w'umurundi ugiye kuraba asa nkaho umuziki yawuhagaritse by the way reka ndavuga uko. So kweko Shani Queen sindacemeranya nawe ndishobora kwemenya kubera ko uvuze ngo umuziki yawuhagaritse kandi dore kagusona indirimbo. Ndavuga reka tuje kubigeme babarundi. Hariho ba Moni ya Flame. Ona ko nabaririmbikazi bariko barakora cyane by the way. Tuje kuri ba Mona Warda amakolabo ari hit abaye arimo. Reka tuje kuri ba by the way nabigeme beshi babanindikazi babarundi bariko barakora sana. Ariko nka Shani Queen nkuko avuze ati vraiment Shani Queen no muririmbyikazi abizi by the way kandi azi umuziki gusumba na benshi. Mugabo ugiye kuraba mu masumba bamusumbya gukora cyane. Ivyo bintu bisobanuye iki kuri we brother? Kimwe twamenya tumenye neza yuko hariho stade umuntu agerako bigasaba yuko abanza kwiruka n'ibindi bintu by'ubuzima sivyo. Twe twacafise amaraso ashushe nibyo ariko tubanze turabe Shani Queen mu gihe cacu byari bimeze gute mwino myaka twe turimwo byari bimeze gute tutegeza kubitahura. Umuziki uravuka umuziki urakura sivyo. Kandi Shani Queen uyu mwanya tumusha mu legend ntushobora kumusha mu Shani Queen. Yes sir. No mu legend. Iyo bavuze legend babashase gusigura iki? Legend n'umunyabigwi. Très bien. Shani Queen afise ibigwi ntavyo afise. Arabifise. Arashoboye ntashoboye. Arashoboye. Très bien. Sasa ikibazo rege cya kigarukana ni iki? Niye mpamvu mu baririmbikazi b'abarundi by the way kuko hariho benshi bako barakora. Navuze ba Moni ya Flame ba Mona Warda ba nabandi beshi. Yes sir. Why not wahisemo gushira mu ndirimbo yawe Shani Queen? Shani Queen ikintu cyatubye ndamwumvira first of all ni urukundo ndamukunda.
icya kabiri ni role model wanje icya gatatu Shani Queen ndibuka ko twatanguye kuganira aco gihe naramubwiye ko mfise ide yani sanza ahantu nkorera ico gihe ndamubwiye ati Shani Queen ndagukunda kandi agufana cyane atavyazi tubananya tuganira hageraho ndamusaba ati inifo bizoshika mugihe ukiri muzima cyane je nkiri muzima twese birashika tukava mu buzima ariko ndipfuza naba ntarapfa kuzokana indirimbo nawe bizompimbara bro iyi ndirimbo nubwo itari gusohoka nkakora indirimbo na Shani Queen nkaza ndayumviriza muri shambiri wanje cyariko babikwiye kuri jewe sasa Shani Queen wamubonye gute muri studio mzee moto wa kote ambali uziyu numuriro wo kotira kure uziyu uko twageze muri studio akoje twagiye muri studio nani namaze kuri codinga verse yanje turagenda tuvuze ati tugiye dufashanye Shani Queen yavuze ati bibondo bana bato kweri mubona mwebwe hari ico mwumfasha ati mpereza agakaramu n'urupapuro n'agatebe mubanze mu ceceki amajwi yanyu yose hasi muntu mwanya Shani Queen verse yo yanditse nk'inota nka mwamubwiye ati reka mwamubwiye mwe mu mukosori acha bati bibondo tekana yaciye avuga yavuze ati bibondo mwebwe icara mwige Shani Queen yarafashe ikaramu arandika verse yo pa muzi yararirimbye twese tugira gutya ku buryo na producer yakoze indirimbo yakoze na Chizo Boy Chizo yavuze ati Shani respect yavuze ijambo nenzako yego ikintu wamukundiye cyane muri studio niki so ikintu namukundiye cyane Shani Queen ni ubwa mbere n'umuntu umviriza ibitekerezo by'abantu kuko tumaze kuri coding amaze kuri coding ntiyavuze ati umviza namwe rero mwumve yuko muvuga ati nari kugira uku anaho nari kugira nkuko ariko ibyo yavuze yamaze kuri coding yamaze guheza record yego icya kabiri naco n'umuntu akorera ku mwanya twavuganye Shani Queen yawuntanze ko 15 minutes nikuvuga rero washitse imbere muri studio imbere yiwawe kandi ndirimbo ari gwawe Shani Queen azirya arimwo kakabe nkako turi muri studio yambwiye ati Rambo ibi sinkoranye indirimbo nawe kumvo zo kuronka amaronko ariko kuba waravyifuje gukora nanje ukaba wumva yuko araho vyo kugeza ndablessinze indirimbo yawe Imana izishikana ahantu wifuza yego agise kabisa abakunzi ba TV urumva neza yuko rero abari bamaze iminsi bavuga amajambo ngo bari mu rukundo by the way ngo Rambo ngo afite imyaka ingahe hajya ubonye ijya posting ufite imyaka ingahe ngo Rambo ngo afite imyaka ingahe umviza abakunzi ba TV nyimara kubona ijya post ngo Rambo ngo yavutse 2004 Shani Queen avuka nga 1985 déjà naricaye ndavuga ati Yesu we eske n'uyu ikintu cyane mbere cyanje mu mutwe eske nivyashika nka postinga n'indi foto abantu ifoto y'umuhungu n'umukobwa bayibona mu rukundo eske nawe siko bibona niko bibona urabye zijya foto wait gato ya Rambo ugiye kuraba zijya picture by the way ni picture ziri romantic ni foto ni foto zivuga by the way ni foto uravye ushobora kubona ifoto iri kirakuvugisha iri kirakubwira iciri nizo foto rero mwasohoye nyinshi zaravuga by the way niyo mpamvu n'abantu benshi bagiye kuvuga yuko muri mu rukundo kubera iki ifoto mwasohoye zaravuga mu ijambo rimwe kuko zarerekana ko ari foto ziri romantic ni foto z'abantu baba bari mu rukundo by the way mbega mwifotora z'iya foto mwari muzi ko zizovugisha abantu nkuko nyine navyo twari tuzi ko zishobora kuvugisha abantu nkuko kubera ko zijya ni foto ndimo mwabibonye neza ziri mu masanamu rero twari tuzi yuko bishobora kuba byovugisha abantu kugeza kwa rugezo ku buryo nange ubwanje byarambabaje hari nabona ngiye nsanga ni box ndamubaza ati bro ko ikibagize ibintu nkabijya hari nabamwe nagiye nsaba ati brother byombera vizijya post yifuse kubera ko bro Shani Queen si umuririmbyi yubake kuri base oya ntanabikunda wanashaka ndakubwiza ukuri rero abantu bari bamaze iminsi bibaza ngo je ndi mu rukundo na Shani Queen igisobanuro cyanya cyo mwarakibonye kabushaka kubiraba neza indirimbo mwarayibonye mwarabonye neza yuko yari amafoto yafashwe mu mwami mu masanamu muri clip yes sir akabisa mbega Shani Queen apari yiwe amaze kubona zijya post ni kiye kintu yakubwiye inbox ko je suis sûr ko hari byo yakubwiye inbox Shani Queen akimara kubona zijya post kintu cyambere yarantefonye ambaza Rambo umuntu yitwa uku nundi yitwa uku bimeze gute ati bimeze gute Shani
arambwira ati Rambo banditse amajambo bandika kuno ndavuga ati okay reka mvugane nabo kugira tumve ko bashobora ko urabona yo nditse ikintu kuri Facebook ashobora kukimodifya ariko tu malheureusement twasanze bamwe bayibonye ukundi ariko tu ni bo kuko Shani Queen nagerageje kumusigurira ndamubwira ati ibintu bimeze kunuku barengeje urugero sivyo barengeje urugero usivyo ko bamwe bace babyoriente kundi kuntu aba promoter bafise imvugo basi zitaryoshe zidashemeye kuko unabonye n'ikintu yanditse ushobora kumva yuko yanatukanye basi so Shani Queen rero rimwe ntivyamuguye neza yego kabisa ni indirimbo mwakoranye kuba tayizitwa gute by the way indirimbo bayita No Sara yego No Sara reka dusare man warasaze none gamwe Rambo ngo numufu warasaze se sinasaze hama ngira ko nishura abantu bambajije ngo mbe kufise no kusoye No Sara na Bface afise No Sara je ndibuka neza yuko wariye copy si copy wa Bface si copy kwa ko indimbo zitwa No Sara yes ngo wamuriye reka tubivuge harabavuze yuko uwo mujama yagize ngo izina rya indirimbo ya Bface No Sara ngo kubera ngo abonye ngwiri kira trendinga kugira ngo abantu baje kuri YouTube bandike No Sara bariko bandera Bface ngo nayo bace bayibona so harababivuze mwiyo sanse mara yes ariko gusa inyishu no baha ejya ndirimbo ndazi murashobora kubaza abantu bamwe wanashaka no bakubwira n'amazina mukabamwe babaza bakababwira ati indirimbo ya Rambo twe twizijyari indirimbo urazi ko amwe Bface yo kwitwarira nashobora kunyitwara titre y'indirimbo no nashobora kwitwara kuko No Sara Bface arashobora kwitwara Rena avuga ati umujama nabonye Bface yakize commentaire kuri title y'ya ndirimbo yanje ngereka ngibisaze bwa wundi ngo birandukira niko Bface yanditse kuri niyo muri commentaire yes ngibisaze ngo birandukira ariko na No Sara yabo ariko siko Bface ijya ndirimbo No Sara iyo turi kumwe na Shani Queen nayikoze avaye ko dukorana burundu na Davis Morris ijya ndirimbo ari mu studio ide yo kuba nosha mu Shani Queen biswa ko Bface ari we yakwivye titre ntiyanyivye titre ibintu birahurirana pe ariko kuko ntazi project zanje naho ntazi project ziwe uwo mwanya we na Bface ndeyo kwitwarira nta numwe ntashobora kunyitwarira ni Bface ko niyo yatanguye gusohoka yo nyitwarira he wamwivye indirimbo wamwivye titre y'indirimbo wivye titre indirimbo ya Bface No Sara nashobora kunyitwarira kubera ko turavye indirimbo zitwa No Sara ni nyinshi cyane No Sara ya Meddy eske Meddy acha yitwara Bface Meddy twara Bface nayo Bface akwitwara so indirimbo zifise amatitle asa umenga ni menshi ni nyinshi cyane kabisa ni nyinshi indirimbo No Sara uri kumwe na Shani Queen isobanura iki kuri we brother ubwa mbere jewe isobanura icizere cyo muri carrière kubera ko hari abantu benshi bavuze umupeti ko biri kose nimba koranye indirimbo na Shani Queen ivyiwe hari aho bimwe birava hari naho bimwe biraja sivyo kubera ko ibintu byose ni step kuyindi bisigura ko Shani Queen like nk'umu legend ko yakwanye nanje muri ndya caruka bisigura yuko arafise abantu baba legend nawe biwe double arafise abafana biwiwe ijya visibility afise uko bigenda kose ndafise pare ntoya nange nzo benefits cyane kabisa sivyo rero birasigura ikintu kinini cyane kuri jewe na cyane mu muziki n'insinzi mu muziki kuri jewe yego Shani Queen no muririmbyi kazi abizi fresh cyane n'abimvyi kazi w'umuntu novuga neza yuko akora fresh aririmba neza by the way kandi yatumye umuziki w'u Burundi ugera kugeza no munsi muribuka akuva kera cyane cagihe ca baroriro Shani Queen yarahara batwika sana badomeka Chanela tumufana wanitesa Chanela wanitesa mu byukuri ndagukunda tuzobana tutahukana Rambo rengo ntatangiye gukundira Shani Queen my god Shani Queen akabizo basi nuko Shani Queen brother fatiye bizu ba Shani Queen na burya urazi neza ko ndimbo za Shani Queen twandika nk'ubutimwe twandika agakete wandikira nko kujya twakundana muri primaire ukandika kajya karimo tujya twa Shani Queen ukandika tujya dusitari wandikira umundi ngo tuzobana tutahukana Shani Queen respect ogana bapivo brother akajambo kanyuma mani ku bakunzi ba LOLILO TV so ku bakunzi ba LOLILO TV ndababwira ati ndabakunda cyane pe
na cyane yuko LOLILO TV ndakubwiza kuri akantu gatoya kuri LOLILO TV ndakunda kuyikurikirana gose ni imwe mu ma TV online ari mwakoresha ingufu zishoboka cyane kugira fight on fight yes agaragaze impano z'abana b'igihugu kubera ko hari impano bro zinyegeje kandi bro keep shining LOLILO TV komeza konyene kandi impano sizijya muri mwe murabonesha amaso gusa hari zinyegeje bro yo strategy ni nziza cyane kubera ko iryo ni tafari uri muragereka ku muziki w'u Burundi uri murazanika uri murakora ico bita innovation uri murenova mu muziki w'u Burundi rero reka tuvuga ati ku bantu mukurikirana LOLILO TV nawe ukaba utarayikurikirana simbira ku rubuga rwawe wandike LOLILO TV uraza kubona wowe tangura kurikirana uyu mwanya kubera ko uzohabonera amakuru y'ivyamamare menshi cyane abuzi n'abutazi uzobona abashoboye n'abadashoboye ndazi neza yuko utazohomba kuri mwakurikirana LOLILO TV none ndababwira ati shut up everybody wagwan my people tuzora sara man tuzosara bro we warasaze je narasaze no sara o sara twosara iyo ni verbe ma konjuga verbe no sara yo verbe no sara muri preza muri passé muri preza ndasaze urasaze arasaze barasaze turasaze barasaze yasa kirasaze no rurasaze Ubuza brother uvuze kirasaze ugiye muri passé persone za brother mbere ko turangiza ndabona ipicha hari ya zibiri mane ziriya boro n'ibiti ziriya boro ziriya boro ni boro nahawe n'inshuti yanje no kwita umufana wanje bamwita yazuko zose yes yazimaye nka kado ico gihe kubavyibuka neza tatwagiye kuririmba imakamba ku muri gw'amahoro mubuka ko twagiye tujanye n'abarinzi batandukanye ba Satb wa We Love Music n'abandi batandukanye benshi cyane so nawe uri n'umufana wanje umufana nkunda akunda ivyo nkora abambwa ati Rambo ndakunda cyane tindakunda ivyo kora ati ndagusavye nimero yawe namuhaye nimero yagiye ku mbuga zanje atora ifoto zimwe nagize kucya ambona ambwira ati bro je ndi ngaha town man ndagukene ndakone ndambwira ati ndi kuma ndacari ku kazi so nagiye kubona mbona anzaniye iyo ni gift nahawe no mujama ariko iyo yatoye ni imwe man zose yazikoze neza uko yabikoze kose iriya niyo yatoye bro uko yabikoze kose nabikunze cyane bro kuko umuntu afashe umwanya akagucapa uyu muntu n'umuntu akomeye cyane ni n'umuntu wo kubaha gose kabisa bro ebana shout out you bro shout out kuri wewe wakoze ibi man this is love man nigo rukundo tuba dushaka muri industry reka ndagushimire cyane Rambo wakoze gutuwa time wakoze kuyaga n'abakunzi ba LOLILO TV ndavuga ati shout out man shout out you kuri Shan Queen kuba indirimbo na Rambo de shout out navuga neza yuko nigo rukundo twifuza muri music twifuza kubona abarindikazi bashira hamwe bakagira urunane kugira ngo umuziki w'ubundi utere imbere by the way my name is Radio Papa promoter bose mu gihugu ata papa na mwana kugira habeho umwana habanza kuba papa isho bo radio se wabo man kuri kamera bari kumwe na Alfred Carf niyo yatumye image uyibona imeze fresh sana niyo yatumye sound uyumva imeze neza cyane we love you so much dusubire utaha ciao Mr Radio Rambo de we love you so much turabakunda cyane wagwan my people LOLILO TV.